Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Manipurna makhok khami shanaowui International Polo Tournament katharuka haophok haira. Ajakumwui Hunphun Luira la Phungcham Luida phanit haophok haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Inguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Shanaowui International Polo Tournament katharuka Imphalli haophok haira. Ngahān chi mapal Kangjeibungli rungmida, aya Manipur Chief Minister N Biren Singhna tharkat kāmiya. Chief Minister na kahāng tournament chi Manipuri pony khavang kakhui akai sāda kala polo game li kakatom sāda makhok khamina. Ngahān chili international teams khani zangda lei. 6th Women's International Polo Tournament chi Manipur Tourism eina All Manipur Polo Association, AMPA na makhok khamina. Ngahān chili South Africa, Luxembourg, India IB, India Manipur A, kala India Manipur B da team phangāna sharuk khuida lei. Women's International Polo Tournament chi kum kachida mapal Kangjeibungli rungmiya, kala ajawui 6th edition hi COVID-19 mimawui vang eina zingkum khani shanglaga rākhangareona da CM na hāngsanga. Tangkhul kha ram ngatateidana mamachi katā phanit khamayonli ngasoda Phungcham shongla Luida phanit haophok haira. Ajakum Phungchamwui Luida phanit aya maholak eina haophok haira. Haokaphok angarān angayeili social worker Jordan Pheireina masowo sāda vāzang, Phungcham Village VDC Chairman Phokreingam Pheireina khayawo sāda vāzanga. Awo ayi thotwui eina mayon kharā phanit aruihon maholak eina makhok khamiwui vang Jordan Pheireina Phungcham Frontal Organization la ramnaobingli mayākhangai phungshoka. Phokreingam Pheireina khamatuili Luida phanitwui kakhalat maramli hāngsangda Luira phanit hina ramnaobingwui kumthar haokaphoka ngasāya kaji hānga. Kala phanit china ram chili leikhayā khokha kasā khuirāmiranu kaji hāngsanga. Luida phanit haokaphok hili Phungchamwui ngazip hao yarnaona haola sāchitheiya, khanuithot kachungana malaiphok kahai la maningakha maningsangluimada shimānnanai khalei haola chi mashimān khavai khararnao, Yorngamla Horam, Shairiwon Horam kala Philangam Zimik athumna tamkachitheina da hānga. Phanit chiwui akaya kasāda ramnaobingna shimkhurli mā kharungla sāchitheiya. La Phungcham awungva Alice Horamna machi khanaila sāchitheiya. Phungchamwui Luida phanit kathumthangwui vang mayonkida ngarānhaida lei. Hunphun shongla awungana luithuimida 2023 Hunphun Luira phanit haophok haira. Achahon tarik 14 thang sāthida aya tarik 15 thang Hunphun Luira phanit lui kathuiwui angarān angayei Hunphun Woshi Kayangli khuikāya. Kala phanit philan Hunphunwo HA Sarimayana khangkāmi haira. Kazip chili Hunphun khanuithotna horaimiya. Ajakumwui Hunphun Luira phanitli angarān angayei ngatateida semhaida lei. Ithumwui ngashanli kazang ngareo ngahān rungkhami eina ngasoda yaruina honchiching khalei Miss Hunphun Luira 2023 kakapangla haophok haira. Pageant night khanaothang tarik 18 ngazin rungmikida leida lei. Luira phanitli ngasunda Hunphun's Got Talent season khamatela zatmahungda lei. 2023 Hunphun Luira phanit kazip Mission Ground Alungtang Ukhrulli tarik 18 eina tangda rungmikida leiya. War on Drugs 2.0 campaign sakchangda khalei alungli aruihon nisha rit tukkakhui pao shāshon shāthaida lei. Ayala nisha leikasā shanao akhali police na tukkhui haira. Imphal Airport li shanao akhana WY tablets thing mati kada phungzat kasā Singjamei police na tukkhui haowa. Nisha ri chi Delhi shong chihovākida leikasāna chiya. Chief Minister N Biren Singh na maram chiwui Facebook post li kahāng, ari chi Imphal Airport wui Indigo Cargo Service Security Team na ot check kasāli theikahaina. CM wui post athishurda nisha ri chi Rana Market Munirka Courier Service Delhi li address sāhaisai. Police na tukkhui kahai shanaopava chi Niangmenthang kaho Dongnam Churachandpur District wui mina. Maram chiwui case thāsangda nisha leikasā chili kazang mi kateibinglila phāshok khavai rikakharo haophok haira jiya. Lakhavak Thoubal shongla brown sugar phungzat kasā tukhui haira. Chief Minister N Biren Singh na chiwui maram Facebook post kahāng, ari chi soap cases sangmatida akhali shaksāda Bolero jeep li phungzat kasāna. Nisha ri chi gram 484 shikha kāya da hānga. Police na gari chi NH 102 Uningkhong Bridge Wangjing li tukakhuina. Bolero chi thaozat kasā khani, akhana Lilong Samprakhong mamaiwui mi zingkum 27 Makakmayum Hefajudan kala Lilong Samprakhong Awangwui mi zingkum 22 MT Washim Akram anili tukhui haira. Tangkhul Katamnao Long Shillong, TKLS Diamond Jubilee li kakatom sāda rungmi kahai Grand Raffle Draw wui result shokhaira. Khayuibingwui aming aya TKLS wui Facebook eina Instagram li live video eina chitheimiya. Grand Raffle Draw chiwui first prize serial number 5103 Leiya Kachui, Guwahati, second prize serial number 4667 Zingyatwon Hungyo, third prize serial number 7474 Yerhola Lunghar, fourth prize serial number 6627 Daina Varingvu, kala fifth prize serial number 1237 Chaningla Khamrangna khamahaiabing sāhaira. Grand Raffle Draw chili sharuk kakhui kala katommi kahai well wishers saikorali TKLS wui Diamond Jubilee Committee na ningshishi haira kaji phongshoka. Prize claim sākhavai Diamond Jubilee Committee Convener Yathochui Hoshu Shimreili 8730857649, Co-Convener Thangmeiso DS li 9089329282, Finance Secretary Phonyo Awungshili 7085873321 li ngahānvāpaira. TKLS Grand Raffle Draw wui consolation prize samphangki kachibing serial number 5844, 6066, 6074, 1077, 5837, 2800, 9710, 2343, 1714, 2505, 2308, 1016, 0423, 2012, 0968, 1733, 5987, 3002, 0395, kala 8879 hibing hi zangdalei. Manipurna G20 kazipwui khangarān sāda B20 kazip khuikākida leidalei. North East States wui Business 20 kashi eina B20 initiative sāda Confederation of Indian Industry, CII na Ministry of External Affairs, G20 Secretariat kala Manipurli ngashiklaga akhama B20 conference rungmi khavai ngarānhaira. Kazip chi City Convention Centre, Imphal li pamra. Kazip chili matailāk eina ICT sector, tourism, hospitality, healthcare kala handlooms li phākhui kapai multilateral business partnerships wui apong khalalei maramli ngasanrumra. Conference chili industry minganinbing eina G20 diplomats la invitee countries bing eina senior government officials bing ungzangra. Chief Minister N Biren Singh, MOS External Affairs Dr. RK Ranjan Singh anila conference chili zangkida leiya. Tripura Assembly polls aja haophok haira, polling wui vang Election Commission na polling wui ngarān ngayei mathālāk eina sāhaira da hānga. Tripura Assembly polls wui vang polling stations 338 shokmida lei. Election chingri eina zatkhavai polling booth saikorali Election Commission Central Armed Police Forces chihohaira. Tripura Assembly election hili politics wui kahahakbing Chief Minister Dr. Manik Saha, Deputy Chief Minister Jishnu Debbarman, Union Minister of State for Social Justice and Empowerment Pratima Bhoumik, CPIM leader Jitendra Chaudhary, Congress leader Sudip Roy Barman athumla Assembly seat 60 wui vang khangapaili zangdalei. Voting aja ngathor pung 7 eina haophok kahaina, kala arama ngazin pung 4 eina tangda vote sangngasakra. Khanmet kashan March mayo tarik 2 thang Nagaland eina Meghalaya Assembly election wui vote counting li ngasoda sāra. Turkey, Syria neina kakhanukli thisang kahai mi mashing thing 401 langhaira. Turkish authorities na kahāng, ngalei chili neina eina kathi thing 35,418 kahaira. Syrian sorkar eina UN wui athishurda Syria li neina china mi thing 5,800wui mirin khuithuihaira. Neina ungthang eina mirin kakān mi kaphā ot kasā hapta akha langda White Helmets Main Rescue Group wui minganinna kahāng, Syria Northwest shong search rescue operation masangla ngasamhaora da leiya. Russia nala Turkey eina Syria li search and rescue ot kasā tangkhavai phaninghaira chiya. Turkey eina Syria li marlak eina sāzā kahai neina chi achahon tarik 6 thang khaungna, panglāk kahaiya mirin thingthing shimānmi kahaiya la chungmeikharda sāzā kahaiya neina chi zingkum 100wui alungli okathuiwui zakshimeikap kachi unshimui ngasāya da World Health Organization na hānga. Assam Rifles Public School, HS, Somsaili Nursery to Class 10 wui chishutme pam hāngda lei. Chishutme otpam kahāng chi English wui vang MA or BA English, Mathematics wui vang MSc or BSc Mathematics kupkahai, Science wui vang MSc or BSc, BCM, BCP, Social Science wui vang MA, BA, EVS wui vang BA kupkahai, Computer wui vang MCA, BCA kupkahai, Sports Teachers wui vang BPED kupkahai nao phāda lei. Otpam chi athok eina sāki kachina, professionally sound kasā khamaling mi ningchāngda lei. B.Ed maningakha TET qualified candidate bingli preference mira. Ningkasangnaobingna application chi educational certificates, Aadhaar card wui photocopies, contact number eina ngasoda misanglu. Application chi Principal, Assam Rifles Public School, HS, Somsai, Post Office, Ukhrul, Manipur 795142 li chihovā paira, maningakha arschoolsomsai14@rediffmail.com li mivā paira. Application chi ajawui tarik 9wui alungli misang phalungra. Kapangkhui kahai candidates bingli interview wui vang phone sāra sāra. Otpam chiwui vang worshim chiwui principal li contact number 9089263650 maningakha 93666323722 li ngahānvā paira. Rākhara mayo kachāng Spring Five Championship kaho five-a-side football tournament ngareokida leida lei. Ngahān chi Concept Craft kaho Event Management Society na makhokmida, rākhara March mayo tarik 1 thang Jaru Turf Ground, Hamleikhong Hungpungli rungmira. Ngahān chili zangkhavai mingchen team akhali lupā 2000 khuira kala limited edition sāda rākhare shili mira da hānga. Spring Five-a-side Football Championship khayuiya shili lupā 50,000, kakhane shili lupā 10,000 mira kala match money match avavali lupā 500 ra da makhokmena hānga. Registration rākhara tarik 18 eina shomiphok haora, kala registration form chi The Place, Viewland eina E Point Tungrei Junction li samphangra. Concept Craft na makhok khami Spring Five Championship hi kanchuithei ngareokhangai ningkasang khanuithotbingli platform la ngahānli zangkakhuiwui apong khami kasāna, kala Ukhrul District li khanuithot tarākha nishari shichin khanguili tāzang kahaiwui sākazā chi phaningmida semkhui kapai khanuithotbingna ngareo ngahānpali ningsangmeida zatthuranu kaji ningrin eina Spring Five ngahān chi makhok khami kasāna da hānga. Ngahān chiwui media partner The Tangkhul Express na sāmida lei, kala The Ambrose Hotel, The Place Music and Grill, Jaru Futsal, E Point Digital Solution hibing hina event partner sāda zangda lei. Somsaili khalei Assam Rifles Public School, HS li tamkhavai admission haophok haira. Classes Nursery to 9 academic session 2023 to 24 wui vang free admission form school office li samphangpai haora. Forms chi ngathor pung 9 eina haophokda ngashun pung 1 eina tangdawui alungli vākhuipaira. High school chi CBSE li affiliate kasāna, kala school chili smart classroom, computer lab, science lab, library, playground, summer camp hikathā hi haimida lei. Worshim chili CCTV surveillance la haimiya da hānga. Nursery eina haophoklaga class 9 eina tangda 2023 to 24 wui vang ming kachon atam mida khaleina. Admission maram kupmeithei khavai contact numbers 9089263650 maningakha 9366323722 li ngahānvāpaira. Latluida chiwui khamataiya paobing. Manipurna makhok khami shanaowui International Polo Tournament katharuka haophok haira. Ajakumwui Hunphun Luira la Phungcham Luida Phanit haophok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.